Aturan ha paghugas sin duwa lima, proper hand washing technique. Kiyawa' dayng ha World Health Organization, tiyarjuma pa bahasa Sug sin Tausug 101, Learn Bahasa Sug. Ini in agarun natu' steps ha ummamu paghugas sin duwa lima. In tiyap-tiyap step ini manjari lumugay 5 to 10 seconds. Basaun in duwa lima sin tubig malanu'. Sabunan in lima. Subay sumarang malatag kasabunan in duwa pad lima. Hilugun marayaw in duwa pad lima. Hilugun pagsublihun in taykuran sin duwa lima, lapayun in utan sin manga gulamay lima. Ampa hilugun in utan sin manga gulamay lima dayng ha duwa pad lima. Hilugun in taykud sin manga gulamay pa pad sin hansipak lima. Sa'bu in manga gulamay nagsusulabit. Libutun hilugun in manga bakul sin duwa lima. Paligutun hilugun in duhul sin manga gulamay lima ha pad sin hansipak lima. Hilugun in duwa duhul tataklayan. Ampa bunglawan sin tubig malanu' in duwa lima. Patahayun marayaw sin tissue atawa kan tawil makaminsan da pag-usalun in duwa lima. Bihaun malanu' na in duwa lima mu. Laung sin Department of Health atawa DOH, in paghugas sin duwa lima in masi-masi pinaka-effective hikapaggang makahalli' ha paglamin sin manga kasakit-sakitan agad na in COVID-19 atawa Coronavirus Disease 2019. Biyaksahun ta in baran ta, iban sin manga kakasi ta, sin ummamu aturan ha paghugas sin duwa lima, ha supaya makahalli' kita dayng ha sakit COVID-19. In sakit COVID-19 kapaggangan kaatuhan, bang kitaniyu magsama-sama, magtabang-tiyabangi huminang sin hikahalli' kaniya. Mahuli aku hi Doc Ahmad, ini in Tausug 101, Learn Bahasa Sug, Anything Tausug, magsukul, wassalam.